Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg tib si na. Ntawm no yog tab laj Qha Pha Nias na, hnub no yog vas xuv. Cov tsheb no yog cov tsheb thauj khoom coj tuaj muag, xws li yog khaub dluag hab nyuag khoom ub khoom no, txhua tsav txhua yaam coj tuaj muag rau ntawm lub tab laj no. Tsam no ces twb lig tsawv tib neeg tub ntshab lawm na. Puas taab coob coob ntawd ces kuv tseem tsis tau khoom lug thaij na. Ces tsam no tib neeg twb tsawg tsawg lawm kuv mam li lug thaij me ntsis peb saib xwb. Nyob rau nrag no nws yog lub ncauj kev kws nkag tuaj moog rau peg roob kws qhov puas taab kuv thaij dlua los ntawd. Ntawm no kuj yog cov khoom kws peb tuaj muag na. Tsam no tib neeg kuj tseem coob peg tag peg dlig nyob ntawm ntug kev ntawm no. Lub sij hawm no ces cov nab qhias puab twb pais tsev tag lawm, tshuav ob peb leeg lawm xwb ne, rau qhov tias txug lub sij hawm puab kawm ntawv. Cov khoom no yog cov khoom xim nyuag qhaub peeb los nyuag ub nyuag no, tshuaj thav ntsej muag tej yog kuv coj tuaj muag na, hab muag me ntsis ntawv rua cov tub ntxhais kawm tau yuav. Nram no yog Nyab Laj tuaj muag khoom siv khoom noj khoom haus xws li yog txiv hmab txiv ntoo tej na. Ho ntawm qhov no yog puab muag qhov dluaj les ib lub 5 phav na. Cov hluas nkauj ntawm no nyam hab xav saib kawg nkaus li. Ho ib nyuag no tag yog cov neeg cov 15 phav lawm. Qhov no puab muag fawm xiaj qhuam na. Peb neeg yuav coob kawg nkaus li na. Nyob rau puag nrag no ces nws yog plav kev tsheb na, peb txuj kev hauv kev peb yuav moog tsev yog moog rau yav tom no lawm. Ho lub tab laj nws nce li no puag pem tuab neeg coob coob kawg nkaus li na, txuj kev ntawm no. Tuab neeg mas tsaus nti xwb. No zoo puag saum lub tsev lub ntev zog no yog puag lub tab laj muag zaub no. Ho qhov no rau tod yog txuj kev kws yuav pais rau Noom Hej lawm na. Tuab neeg tuaj coob coob kawg nkaus li. Lub haab ib lub tsev kaum ib nyuag tom ntej no yog lub haab 25 phav. Cov no rau puag pem ib nyuag plag zog, kuv mam li coj mej nce mus saib puag pem puab tas puab nyob hab noj zoo li cas na. Ho kuv ces tuaj muag lub haab no na. Txom txom nyem ces lam ua ib hnub noj ib hnub xwb. Kuv muag cov ntawv sau hab cov rag lag tswb nyuj tej no. Leej twg xav tau no los paab kuv yuav hab na, kuv yuav muag rau mej tau tib si. Tsam no ces kuv nce lug txug puag saum tag ntawm lub tsev luaj kws puag ta kuv hais rau mej ntawd lawm na. Zaj thaj tsam no yog cov tsev me me kws puab ua nyob muag khoom tab sis hnub no puab tsis tuaj. Puab tuaj yog muaj ob peb nyuag yim nram no xwb. Tab sis tsam no tuab neeg twb ntshab tag puab twb pib nqes moog tsev zuj zus, zoo li mej pum ntawm no lawm na. Ho lub tab laj kws puab muag zaub noj yog zoo li no. Puag ta kuv twb yuav tuaj thaij rau mej saib tab sis mas puab tuaj ntxuv ntxuv twb tsis tau pum kev ces puab twb tuaj muag zaub tag pum kev dlawb vog xwb ces puab twb sab sim rov qab moog tsev. Vim yog cov nam txiv suav dlawg tsuas yog ua laj ua teb xwb. Ho ntawm lub tsev hab lub txaj khaub hlab ntawm no na, nws yog kuv yawm Ntxoov Lis hab kuv tais ob tug lub tsev. Puag thaum kuv yawm tseem nyob, kuv yawm thauj kuv tais thaum peb tuaj mus khoom ntawm no, es zaum no tsis muaj kuv yawm, es lub tsev ko kaub hlab lawm. Twb tsis muaj leej twg tuaj khu lawm. Tej tsev no ces puag tag, yog kuv yawm nyob ntshe kuv yawm twb muab khu zoo zoo. Es hnub no ntshe twb pom kuv yawm nyob mus khoom ntawm no twb tsis tau mus tsev. Kuv yawm tsis ntug peb nyob lawm os, puab ncu ncu kuv yawm kawg los ua tsis tau li cas. Es tsuas tuaj pom lub tsev ntawm no lawm xwb. Zaj no ces lub kaum no yog thaum kuv nam hab kuv tus muam hlub nrog kuv yawm hab kuv tais tus tuaj, es kuv nam ob tug hlub nyob lub kaum no mus khoom. Ho kuv yawm hab kuv tais tus ces ob tug nyob lub tom no na. Nws muaj lub txaj nqis qis no tab sis thaum ob tug tseem nyob ces lub txaj ob tug muab ua lub txaj lawj sab sab tsawv na. Kuv tseem ncu tau li pauj suam. Ho puab mus zaub tej no ces kuv niam tais kuv nam hais tias kuv lug yuav ncuav kuv noj, kuv nam lug yuav kuv noj na. Es qhov no ces yog txuj kev mus tsev lawm. Peb lub tab laj peb ua nyob puag nram kev nram no. Es kuv mus no ces tuab neeg twb mus tsev tag lawm. Ces kuv mus sab sim ces peb yuav mus tsev lawm xwb. Li hauv ne, nyuaj plag peb mam li rov qab sib ntsib dlua. Tam no ces peb lawb tab laj lawm na, peb yuav lug pais tsev na. Ntsib lub tsheb lug kawg. Peb twb lug ze ze ntawm Nyom Huais na. Peb lub txug ntawm qhov kev nqis taug li no ces peb sib ntsib li no xwb, tej zag muaj sij hawm li cas peb mam li rov qab sib ntsib dlua, nyob zoo.